Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita. Sekali enda i bas perpulungen jabu-jabunta tanggal 10 seh 24 Oktober 2020. Janah i bas kita menaken perpulungen jabu-jabunta sekali enda, mari lebe sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta si babai pemusik ras song leaderta. Iberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si nderbih tapi nola, mehula payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah, nterem denga kalak si kersehen, erbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai bo tenah pe tumburen, ndarami ingan man kundalen, siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si nderbih tapi nola, mehula payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah, di tengah kalak deba kalak jore, i bas geluhna labo jumpa dame, perukurenna rusur monce-once, man kegeluhen labo bo ipake, siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si nderbih tapi nola, mehula payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. I bas kita menaken perpulungen jabu-jabunta, i bas kita ngorati Kata Dibata, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, sipindo kepentaren i bas Ia nari gelah Ia si ngajari kita i bas ngangkai KataNa ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, i bas berngi enda lit denga ka kesempaten man kami pe, guna ipegegehi arah KataNdu. E maka tek kami, Tuhan, terpegegehi me kami arah KataNdu enda, sebab Kam me kapken si ngerana man kami arah kemahenNdu, dingen Kam me reh ku tengah-tengah jabu kami, guna mereken KataNdu jadi gelemen kami i bas perdalanen geluh enda. Sikap kami kerina, o Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas kitab Johanes 4 ayat 39 seh 42. Iogeken kami man banta kerina, maka nina i bas Johanes 4 ayat 39 seh 42 bagenda. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e, "IturikenNa man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e dua wari dekana Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tema perpulungen jabunta i bas berngi enda, e me kapken tek ras erberita, janah enda ikaitken ras Minggu Zending, Minggu Pekabaren Injil. Melala kalak si tek, tapi la erberita. Lit ka si tek, ia erberita. Duana tipe enda mbarenda nari seh asa genduari lit. Apai si tuhuna si payo? Tipe enda duana labo payo. Si payo e mekapken tek, e maka erberita. Tapi erberita e labo menukah, banci jadi melala tantangen si harus ialaken i bas kita meritaken Berita Si Meriah e. Tapi mari sinen uga genduari si oge kita i bas Pustaka Si Badia, sada kisah si lit kerna sekalak diberu Samaria si enggo jumpa ras Yesus, tek ia, janah erberita ia man anak kutana kerna Yesus e. I bas ayat 39 ituriken i je, nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e. Nterem berarti labo sada, dua, ntah telu kalak ngenca, tapi lebih asa si e. Kalak Samaria e tek erkiteken kai nina diberu e. Enda sada hal si banci kataken cukup janggal. Sebab adi si oge i bas ayat si sebelum enda, sebelum nats renungenta enda, ituriken i je kerna ise kin diberu e, ras ia kalak Samaria, bage pe arah referensi-referensi si melala si banci si oge, ise kin kalak Samaria nandangi kalak Jahudi. Jadi, kalak Jahudi ras kalak Samaria enda e mekapken dua suku, dua bangsa si bermusuhen. Nai-nai nari permusuhen si cukup enggo nggedang. Kalak Samaria si tuhuna e mekapken bagin i bas kalak Israel. Tapi erkiteken kalak Samaria enda e mekapken hasil perkawinen campuren bage pe ia lanai bo nembah man Dibata, tapi man dibata-dibata si deban si lit i bas bangsa-bangsa sekitarna, e maka kalak Samaria enda lanai itamaken jadi beligan i bas kalak Israel. Jadi banci si idah i je bahwa Yesus si nehken berita man diberu kalak Samaria enda labo menukah akap kalak Samaria e megiken kai si ikataken Yesus, bage pe Yesus selaku kalak Jahudi labo menukah nehken berita man kalak Samaria si nai-nai nari bermusuhen. Megi kalak Yesus sebagai kalak Jahudi tentu saja enda pe enggo jadi tantangen man kalak Samaria. Bage pe kalak Samaria megiken kata i bas Yesus selaku kalak Jahudi, tentu enda pe jadi sada tantangen man kalak Samaria. Tapi i bas si senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Yesus i bas perdalanenna mulih ku Galilea, si tuhuna lit dalan si deban si banci ipake Yesus. Bagi biasana kalak Jahudi pe, adina i bas perdalanen jumpa ras kalak Samaria, ntah pe harus melewati kuta kalak Samaria, iupayakenna nge labo lewat arah kuta e. Bicara gedang gia dalan e man bentasen, tetap nge dalan si nggedang e ibentasina gelah ula jumpa ras kalak Samaria ntah pe erdalan i bas kuta kalak Samaria. Tapi Yesus memilih dalan arah kuta kalak Samaria, e me kuta Sihar. Engkai maka Yesus memilih dalan e? Tentuna enda berkaitan ras misi Yesus reh ku tengah-tengah doni enda, e mekapken nehken berita Kinirajan Dibata, nehken berita keselamaten man kerina jelma. Jelma ningen e termasuk nge kalak Samaria. Adi man kalak Jahudi banci jadi kalak Samaria labo jelma. Sebab i bas kegeluhenta pe melala kal nge kalak si ngidah kalak si deban labo jelma erkiteken kai statusna si melekat i bas ia, bagi diberu Samaria enda ndai. Ia enggo lima kali erjabu, janah dilaki si ras ia genduari pe labo ka perbulangenna. Artina ia tading ras kalak dilaki si labo perbulangenna, la sah ia sebagai suami istri, janah tentuna enda jadi hal si mejin melekat bas diberu Samaria enda, janah e banci erbahansa kalak Samaria pe labo memandang diberu enda ndai sebagai manusia. Status kalak kitik, kalak musil, kalak si pendahinna la bagi kalak si deban, megati kal erbahansa kita labo ipandang sebagai manusia i bas mata si deban. Manusia ngidah manusia si deban erkiteken duitna, erkiteken statusna. Megati erbahansa kita idah sebagai manusia, tapi adi la kenca kita bagi kalak si deban, megati kita idah sebagai sampah, kita sebagai la ndobahna bagi rubia-rubia si deban. Jadi, Yesus selaku kalak si lewat i bas kuta kalak Samaria enda ndai, marisinen bahwa i bas misina reh ku tengah-tengah doni enda nehken berita keselamaten, Yesus tetap memandang kalak Samaria sebagai manusia, bahkan diberu si lanai bo idah kalak sebagai manusia, justru ipandang Yesus sebagai manusia, e maka man bana pe isehken Yesus Berita Si Meriah e. Kenca ibegi diberu kalak Samaria enda ndai berita i bas Yesus nari, iberitakenna ka e man anak kutana. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kalak Samaria megiken berita i bas diberu Samaria e nari. Diberu si enggo lima kali erjabu, janah dilaki si tading ras ia e pe labo ka perbulangenna. Enda me si iakap kami cukup janggal, sebab engkai? Adi sinen i bas ayat sebelumna, situhuna diberu Samaria si jumpa ras Yesus i bas sada sumur enda ndai, diberu enda menjadi beban nge man bana reh ku sumur guna muat lau. Ia ngelakuken enda i bas ciger wari. I bas kalak la semal reh ku sumur, ia justru i je ilakukenna jadi hal rutinitas man bana. Janah ketika Yesus Kristus menawarken lau kegeluhen, nina, "Bereken min e man bangku, gelah ulanai pada aku reh ku jenda." Jadi, arah e banci siidah bahwa diberu enda ndai pe labo akapna nyaman ras statusna enda, sebab statusna e erbahansa ia ipandang sebelah mata i bas anak kutana pe. Banci jadi ia lanai ipandang sebagai manusia i bas anak kutana. Tapi kenca ia jumpa ras Yesus, tek ia nandangi Yesus, janah i bas ia tek e iberitakenna berita e man anak kutana, ibegiken anak kuta ndai ia. Engkai maka ibegiken anak kuta e dungna ia i bas meritaken kerna Yesus Kristus? Jadi arah si enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, banci siidah bahwa meritaken Berita Si Meriah e labo erkiteken fokusna kita, tapi e mekapken Yesus. Yesus me si terutama kal erdahin i bas meritaken Berita Si Meriah e. Kita hanya sebagai alat. Janah Yesus sebagai pelaku perberita banci ipakena ise pe guna nehken berita e. Ras Yesus mampu mengubah situasi kalak si nehken berita e, gelah banci ibegiken, gelah banci seh kata e man nterem jelma. Kalak Samaria ndai, anak kuta e, iubahken kegeluhenna banci megiken kai si isehken diberu si sedekah enda, lanai bo mungkin, banci jadi lanai bo mungkin ibegikenna kai pe nina diberu enda ndai. Tapi kenca perjumpan diberu Samaria enda ndai ras Yesus, anak kuta e pe iubahken sebab engkai? Yesus memang i bas meritaken Berita Si Meriah e enggo me lit rancangenna, enggo lit targetna. Jadi kalak Samaria e pe enggo jadi target i bas pemberitaan Yesus Kristus kerna Berita Si Meriah e. Jadi arah si enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus erlajar kita bahwa i bas kita enggo tek, tapi lit tantangen siakap i bas meritaken Berita Si Meriah e. Tantangen e, e mekapken dirinta si banci jadi labo berpengaruh i bas sada ingan. Banci jadi mbiar kita la ibegiken kalak. Erkiteken statusta, erkiteken keadaanta, tapi Yesus mampu mengubah si kerinana. E maka, tantangen ndai pe banci iubahken Yesus Kristus bukan lagi menjadi tantangan, tapi peluang. Kegeluhen diberu Samaria ndai justru i bas mata Yesus menjadi peluang guna meritaken Berita Si Meriah. Ietehna kerina kai kegeluhenku nina. Kegeluhen e labo mehuli, kegeluhen e justru kegeluhen si ipandang nterem jelma jelek. Tapi ban ieteh Yesus kerna kegeluhen diberu enda ndai, langa pe iturikenna, justru enda menjadi daya tarik man anak kuta. Engkai makana ietehna kerna kegeluhen diberu enda? Janari e, jadi enda menjadi daya tarik. Jadi kadang-kadang siakap e kelemahan, tapi bas Yesus justru itu menjadi sebuah peluang untuk meritaken Berita Si Meriah. E maka, la patutna kita mbiar meritaken kerna Yesus e, sebabna kita hanya alat, tapi Dibata ngasup makaiken kita i bas kekurangenta e jadi sada peluang guna meritaken Berita Si Meriah man nterem jelma. Gelahna bagi kalak Samaria ndai ikataken i bas ayat 39 enda, reh teremna. Jadi, banci arah kekurangenta e, adi nggit kita ipake Yesus, reh teremna kalak banci tek nandangi berita kerna keselamaten e. Kesaksin si niisehken kita e, megati mungkin siakap kesaksin si mehuli nge maka banci jadi kesaksin. Adina masa lalunta, adina si kelemahen siakap, si buruk siakap i bas kita. Tapi i bas si e kita justru enggo imenangken, i bas si e kita bertobat, maka situhuna itu menjadi kesaksian si luar biasa. Labo makana kesaksian si ermeriah-meriah, kita enggo ipepalem, kita enggo ndatken rejeki, justru e banci labo jadi kesaksin man jelma si nterem guna mpegegehi kalak, guna banci memotivasi kalak, tapi justru apa yang kita anggap kotor, apa yang kita anggap jelek, justru e banci jadi hal si mehuli i bas meritaken Berita Si Meriah e. Erkiteken kai? Yesus yang bekerja dalam pemberitaan itu. Mata orang lain bisa diubahkan, pendengaran orang lain bisa diubahkan, prinsip orang lain bisa diubahkan, penerimaan kalak si deban banci iubahken i bas si e. Nyatana kalak Samaria ndai, kenca ibegina berita e merincuh ia jumpa ras Yesus ka, guna megiken pengajarenna, e maka ipindona Yesus tading i bas kuta e tole, janah Yesus nggit ngaloken pemindon enda. Dua wari nari, Yesus tading i je, janah e pe ipake Yesus jadi kesempaten guna mereken pengajaren man anak kuta Samaria. E maka dungna nina anak kuta Samaria e, "Kami enggo tek man Yesus, labo erkiteken kai nindu, tapi erkiteken enggo ibegiken kami pengajarenna." Enda ertina kai senina ras turang kekelengen Yesus Kristus? Adi enggo pe sibegiken kesaksin kalak, enggo sibegiken kerna Yesus Kristus e i bas kalak si deban nari, ola ngadi kita i bas megiken berita kalak, tapi tole nari kita banci megiken kerna Yesus e arah pengajaren-pengajaren si lit i bas Pustaka Si Badia, arah pemberitaan-pemberitaan si niisehken nterem jelma, gelah alu bage senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kerna Yesus Kristus si niibegiken kita, pengajarenna, kegeluhenna, berita si nisehkenna e mekapken keselamaten e terus bertambah ras bertumbuh i bas kegeluhenta, semaka kinitekenta pe ndai mungkin kitik banci reh galangna, ndai mungkin sitik denga kal ngenca ia turah i bas pusuhta, tapi banci reh buena, reh belinna, ras erbuah ka pe i bas kegeluhenta, e maka kita ka pe banci ka erberita man kalak si deban. Bahkan man kalak si enggo meritakensa ndai man banta pe, man bana pe banci ka kita erberita, sebab banci jadi ia pe perlu ka berita e isehken man bana i bas paksa-paksa kegeluhenna. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ola kita ngadi erberita man isi jabunta, man temanta, sekelewetta, tetangganta, i ja pa pe kita, ola kita mekisat meritaken kerna Yesus Kristus si enggo nelamatken kita. Meherga akapna nterem jelma. Si la siakap meherga, la akap kalak meherga, i bas Yesus meherga, sebab Yesus reh ku tengah doni enda guna ndarami kalak si lalar, guna mpepalem kalak si penakiten, guna banci mereken kegeluhen man kalak si enggo bene akapna kegeluhenna. Enda berita si seh man banta, mari sisehken man nterem jelma. Terpuji ras ermulia gelar Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, sebab i bas kami er-PJJ berngi enda pe, iatanken kami megiken berita enda guna ipegegehi kami erberita ka man kalak si deban, man kalak si mungkin ipandang sebelah mata, tapi i bas sitik kami meherga akapndu nterem jelma, man ise pe patut iberitaken berita enda, berita keselamaten, berita pengalemi dosa si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, sebab kami pe iatenkenndu muat bagin i bas si kerinana. Jadi mitrandu kami, erkiteken Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan, sipepulung kolektenta, alu ras kita rende i bas kitab ende-enden si ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhan Yesus dage, dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Dage ota si beritaken Berita Si Meriah man teman, gelah lanai lit i bas kegelapen, dingen lanai lit si tertaban. Jalanta rani dina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Enggo katana si pakeken, ras pedahna pe si dalanken, i je me teridah buah kiniteken, gelar Dibata imuliaken. Jalanta rani dina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Ertoto kita kerna persembahenta ras iumputi bas syafaat. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, tuhu i bas paksa enda igejapken kami kekelengenndu. Sebab labo banci kami megiken kerna keselamaten e, labo banci kami ngaloken berita kerna keterkelinen, berita kerna kekelengenndu, berita kerna kami iatenkenndu i bas rarasenndu, adi la kin lit ndube kalak si ipakendu guna nehken berita e man kami. E maka enggo seh berita e man kami, Bapa, ikataken kami bujur man bandu. Janah i bas kami enggo ngaloken berita e, isuruhndu ka kami guna meritaken berita e man nterem jelma. Pegegehi kami, Bapa, i bas erberita, sebabna i bas kami enggo ngaloken berita e, lit kap beban, lit kap tanggung jawab man kami, gelahna kalak si deban pe banci ietehna meherga kel akapndu ia, meherga kel akapndu kalak kerina si lit i babo doni enda. E maka, reh nge Kam guna nebusi ia, reh nge Kam guna nelamatken ia. Tuhan, pegegehilah kami arah katandu si enggo ibegiken kami enda, gelah tetap kal ukur kami nehken berita e, gia melala tantangen, melala hal si menalanken i bas erberita enda, tetap geluh kami ipelimbarui, gegeh kami ipelimbarui, pemeteh kami iperlengkapi Tuhan. Bapa, gereja GBKP enggo ipakendu i bas sedekah enda guna nehken berita, baik man perpulungen, bage pe di luar perpulungen, RPI ku bas kuta-kuta si langa ngaloken berita e, bage pe RPI ku bas kuta-kuta si mungkin lit ka enggo ka lemah i bas pemeteh, i bas kiniteken, e maka i bas e pe Bapa, gereja GBKP tetap nehken berita enda, RPI tetap. Erpengarapen kami i bas e kerina, GBKP tetap jadi alat si mehuli i bas tan Tuhan guna nehken berita e, gelahna kalak si enggo megiken berita e reh tambahna kinitekenna, reh tambahna gegehna, kalak si langa megiken berita e banci Tuhan, arah GBKP enda reh belangna kalak si megiken berita e. Malem ate kami, Bapa, i bas si kerinana, sebab tek kami, labo ban beluh kami, labo ban kepentaren kami, maka kami ipakeken Tuhan, tapi erkiteken Kam kapken si ngergaken kami, Kam kapken si ersura-sura guna berita e seh man nterem jelma, janah kegeluhen kami, masa lalu kami, kelemahen-kelemahen kami tetap banci isalihken Tuhan jadi kelebihen, jadi peluang guna nehken berita enda. Tuhan, la lupa pe kami ertoto nandangi perpulungenndu si genduari enda kote ia erkiteken kegeluhen si mberat, kegeluhen ekonomi, kegeluhen kesehatan, perbeben-perbeben si turah i bas situasi enda. Bapa, petetap ukur kami arah berita si enggo ibegiken kami enda, guna ernalem man bandu, gelah kerina kesuliten-kesuliten si lit banci ibentasi kami, dingen e pagi i bas sada paksa banci ka iberitaken kami man si nusur kami, uga Kam nampati kami i bas mentasi masa-masa sulit i bas COVID-19 enda. Bagi bangsa Israel ndube kegeluhen i taneh Mesir selaku budak, tetap iberitakenna man anak-anakna, man kempu-kempuna. Bage me pe kami, Bapa, i bas masa-masa sulit enda, tetap kami ipegegehi, tetap kami iselamatken, segelah banci ka lit turi-turin kami man anak-anak kami, uga tan Tuhan engkawali kami, uga tan Tuhan nelamatken kami i bas situasi enda kerinana. Bujur Tuhan, malem tuhu ate kami, sebabna banci kami tek man bandu, dingen banci kami pakendu jadi perberita, jadi temanndu guna nehken berita e i tengah-tengah doni enda, i bas situasi si genduari enda. Terpuji ras ermulialah Kam, Bapa, enda pertoton kami, endesken kami ku Kam rikut ras persembahen kami pe, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen ngataken bujur, dingen ertoto kami rikutken pertoton Tuhan si enggo iajarken man kami, maka ning kami i jenda sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i duri si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si deka-dekana. Amin. Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu si reh. Tuhan tetap si masu-masu kita. Salam sehat, salam damai sejahtera.